zoo na. Rov qab los nyob zoo rau, nyob zoo tas los nyob zoo thiab. Nyob zoo tas seb no, no ces kwv tij hlub rov qab rooj rau hauv tsev no, rov tooj rov tog rau hauv tsev no, rau hauv tsev no thiab. No ces lawv los sib pab los muab rooj tog rau hauv tsev no na. Lawv sib pab rau teeb tooj rau hauv tsev no, ces kwv los noj mov rau sab hauv tsev no thiab noj sab nraud thiab no. Chaw ti ti ces yuav rau hauv tsev thiab rau sab nraud thiab mas thiaj li txaus xwb. Ces tus me txiv lawv thiaj li los sib pab los rau rooj tog rau hauv no. Mas neeg coob coob ces sib pab xwb li os. Sib pab ib leeg ua ib yam me me ces li tsis sab sab. No ces yus yuav los pem no thiab, los nyob pem no los lawv tsis thaij, lawv tsis yees tej no li ces yus ib leeg yees ces yus tseem txaj txaj muag thiab ces thiaj li tsis yees no nej saib. Yees tej ntu tej ntu xwb, nej cov saib los ntshe nej twb meem meem txaus lawm thiab los nej zam txim pub thiab na. Ces peb los, tus me txiv los sib pab rau cov rooj no rau ntawm no. Mas ua tej no mas zoo nkaus cas nco nco nyab Ej thiab nyab Leem lawv sawv daws thiab. Sib pab ua hais tias hu wb plig tab sis mas zoo nkaus yus mloog mas zoo nkaus yeej tsis yog li, zoo nkaus yus twb tsis tau, nkaus yeej tsis yog hais tias ua yus rooj plig li. Rau qhov yus yeej tsis tau xav txog tias yog yus rooj plig. Tab yam tus me hlub hais yus mloog mloog nkaus yus twb tsis yog ua yus rooj plig li. No ces peb los, tus me hlub lawv yuav los sib pab pua cov ntaub no rau cov rooj mov no thiab. Nws yog ib kwv tij txiv no ces nws nyiam nyiam phooj ywg thiab ces nws muaj muaj phooj ywg thiab, ces nej los lawv sib pab ua xwb. Tam sim no ces tseem yog nqaij coj los tsuav li no twb yuav tiav lawm. Cov tseem tsuav kuj tsuav tag zog, cov coj mus ua los twb coj lawm. Cov kwv tij coob coob ces sib pab ua ces Cov no ces cov tshuav ib txhia coj mus kev ib co paij ua, txhoov ib co coj mus ua kev, cov coj mus ua. Cov no ces cov Hmoob Yaj, ib yam, yog nav tso dawb dawb Hmoob Yaj. No ces cov yuav coj los ua kua tsib, no ua kua tsib puas yog? Ua kua tsib rau cov kwv tij no noj si pom. No ces sib pab them cov taum no, zoo thiaj li tau ua khuab nrog cov nqaij puas tab lawm cov tsuav. Thiab cov taum zoo nkauj ntxim qab xwb. No ib co yog cov niam tij thiab yog ib co ntxhais. Ua ib tag kis no tsis tau noj tshais li. Cov tom no, tom no xyov lawv yuav ua tsi, ua khuab mas, ua tsuag los. Cov no mos mos, Vias tej tug twb laus laus twb qhuav qhuav. Tsis no ces txhem tas ces coj tuaj tsa vaj ces seb ib ntsis seb lawv yuav ua cas na. Cov khuab los kuj khuab, cov hau tsuag los kuj hau. Tib co tom mos mos xwb. Thiab zoo nkaus ntev dua koj xub los yam. Yam tib si mas lawv thauj deb deb pem no mus txog nrad ces nws nkaus nws qhuav qhuav na. Rau dej thiab rau pui. Pem no pem puag khu no ces, no ces lawv cog tau mab txhab ces tib co mos mos. Noj cov no tas ces tseem qhim cov nyob nrad. Cov no lawv yuav hau tsuag xwb los? Cia koj txawj ua koj mam ua, tsam ntsis kuv ua ces ib chim ces ho tsis muaj neeg noj. Tam no ces dab vim ho los pab. Ho yog niag aub no mas cas tsis paub cai mus los los tiag. Los pab nyab mus cov dej no tsis pov tseg. Muab tsaug ib leeg ntxiv xwb mas. Lub caij no mas siv dej xav npais heev, tsis wb dej. Ces vim kuj los rau tom sab pem no rau cov hauv taum thiab. Sab nram, sab nram tsev no ces qhov cub tseem tsis tau khoom thiab ces thiaj los rau sab pem tub phoj lawv tsev sab pem no, yog hauv taum thiab. Koj tus cov koj zais. Xuas thuv. Peb hu thuv. Ces los rau tag ntawm no yog hauv taum. Koj puas txawj rauv a? Txawj kawg. Koj tshaib plab. Koj rauv tsis ciaj os. Pob cig zoo yom. Txawj rau tau nws hab tau. No ces twb rov laib tas, ces yuav peb rau dej yuav hau taum thiab na. Ib pliag nws mam cig los tom no. Ces yuav peb rau dej hau taum lawm xwb. Tam sim no ces tab tom yuav rau dej rau lub lauj kaub no, yuav muab cov taum ntawd hau tsuag. Neeg coob coob thiab khwv khwv tas zog ces ib tag kis no ces tsis tau noj tshais li. Twb yuav hau zaub no ces twb yuav hau zaub no ces ib ntsis mam ua ib zaug noj xwb. Rau ntxiv ntawm. Mus koj txaus ua tag yom. Koj rau cov ntawd ntshe puv. Nej koj na, muab npog rau. Nyab tab tom teem nab na, nyab tsis nyiam tha kheb kheb no ces tha tha mab das xwb. Ib pliag hnav qhov nyuam Hmoob rau thiaj li zoo nkauj xwb, nyab ua txaj no ces zoo nkaus tsis tshua pom zoo nkauj, tsis tawm sab nraum zoov thiaj li pom. Lam pleev koj pleev li ncauj me ntsis rau kom zoo nkauj. Ua ntawd thiaj li khov, tsam ib pliag tsam khib khib teb hab nrog vauv hlab poob. Khwv nrog nas heev, hnav na nrog nas yuav mus caum niam Nkauj Zuag Paj los. Los xyov yog neeg dab tsi, tab sis nrog nas nyiam nyiam hnav cov tsho nuj nplhaib, nyiam hnav hauv tshoo na. Nyab tau niam txiv no tseem npaj tas zaj tas zog li, tseem tos nyab. Nyab, lawv hais tias koj los yuav txiv nyob pem no si, koj yuav tau mus ev zaub puag nram kwj ha lawm. Hais tias ua cas tseem los yuav cov nyob puag pem toj siab no mas ua teb ntau ntau ho, neb ev zaub puag nram kwj ha no peb twb tsis ua teb yom. Lam dab xwb, kuv pom ib tug comment ntawd tab sis mas peb tsis ua teb na, peb uas kuj tua peb tug nyuj thiab zov pas ntses pub qaib pub os xwb os, ho hais txog teb no ces peb tsis ua na, teb zaub ub no es hnyav hnyav ntawd peb tsis ua. Koj ces pleev li ncauj huv, koj ces hnav khaub ncaws ces zoo nkauj mas. Dab Vim twb hnav tiav lawm ces Dab Vim tos nyab, mas hnav ib pliag mas khib teb. Lub ris mas loj tiag tiag, lub ris wb ob leeg hnav twb tsis puv. Los koj sim muab zawm hoj me me ais yom, ib sim tus ceg tseem loj loj. Txaj hnav koj ib sim mas ntshe tsam zij zij xwb. Xuav nej zoo yam xuv koj los? Xuav nej, nej mas hnav mus ua tshoob zoo yam xuv koj. Hnav kuv xwb. Kuv li hnav yooj yooj yim. Meb pem qhov twg pom muaj cov tus nkauj mas meb yuav nqa los rau koj ntag, khwv no tau cov ntxhais nyob hauv tsev, tab sis mas ntshe Cov hlab se koj yuav zoj ob txog los ib txog? Muab zoj tau ces khwb 40 na cov no. Nim no twb cov phab nyaj no tsis tuav, hlab dua, cov phab dua mas pob dua na, tom hauv ntej tom lub qaum no mas loj tiag tiag. Poj niam cov khaub ncaws ces hnav nyuab nyuab, tsis muaj tus kho ces yus hnav ib leeg ces yeej hnav tsis tau li. Cov no ib txog tom ntej txog tom qab los. Nyaj no thiaj txawj, koj sim, koj sim yog tsis txawj ces mam kov. Neb no thiaj cov hluas nkauj puag xab maim thaum ub lawv hnav cov khaub ncaws no. Koj hnav ces koj zoo nkauj. Koj puas kam hnav ces koj nyob hauv vaj tsev? Kuv los pom thiab kuv ceeb. Puag ta meb kho kho meb tsis txawj kho ces no ces hais kom tus phauj los kho. Puag ta meb kho ces meb tsis txawj kho ces tsis no ces hais kom tus phauj los kho. Kho nyuab nyuab tas zog li. Tsho nyab thiab, tsho nyab plab na. Tsho nyab plab nyab tsis tau hais cas. Yog nyab ces nyab ntsuab ntsuab xwb, nyab tsis li cas. Nyab tsis tshua kawm thav ces saib nyab kuj muaj ntws ntws. Txiav dab tsi los txiav vim. Tab sis mi no tas ces tau xwb. Luaj peb xab maim tim ib ua nkauj nyab mas. Tsis muaj dab tsi thiab. Zoo nkauj zoo nraug heev lauj. Es kuv twb hnov lawv tias tos no sis tsis paub tias tawm kiag nrad los hais cas. No ces twb rau lawv ib hmos no ces los noj mov li no xwb. Sawv daws los kuj tshaib tshaib plab kawg thiab. Tsim no ces xyov twb tsawg moos li thiab. Ces sawv daws kuj tshaib tshaib plab, tag kis no los peb twb 12 moos no, peb kuj sawv ntxov ntxov, peb twb sawv puag thaum 3 moos los thiab tab sis mas npaj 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 ces twb 12 moos no ces nws pom paj laib xwb thiab. Peb los noj su lig lig, noj tshais lig lig no xwb ntshe sawv daws twb tshaib tshaib plab lawm ces los rau mov noj li no xwb. No ces sawv daws noj mov tsam los sawv daws yuav muaj hauj lwm thiab cov txiv hlob txiv ntxawm tej yuav muaj hauj lwm los yuav pais hauj lwm thiab ces nyias maj maj mus nyias hauj lwm thiab ces yuav ua li no noj tsuag tsuag tas nyias mus ua nyias hauj lwm na. Ces los rau npaum li no no xwb os, ces noj li no tas ces ib pliag ces yuav ntsaig xwb. Ces kuj rau tau ib qho sab nraum no, me txiv los kuj mus hais tej cov phooj ywg los noj mov no ces yus nyuam qhuav los xwb yus yeej tsis tau paub li, yus hais lawv pais noj mov lawm. Noj mov li no tas ces nyias noj nyias mov no tas tsam nws yuav pais nyias hauj lwm thiab. Ces sawv daws kuj tshaib tshaib plab tas zog li thiab na, ces noj mov li no xwb os. Li no tag ces yuav tu tej tais diav no coj mus xuav tag. Dab tsi? No ces kuv tus me txiv kuj nqa cooj tuaj rau lawv thiab, sawv daws haus npias thiab, ces dab tsa thiab, ntxawm los cov hub hlob li Thaj Xeeb los yuav los noj mov thiab na. Ces sawv daws kuj tshaib tshaib plab. Npaj npaj tag kis no tsim no twb 12 moos lawm na xwb. No ces ib co tub hluas xwb, ib co tus hluas xwb ces sawv daws yuav haus npias thiab na. Tso mov li no no ces, mov li no tag ces yuav tu tej tais diav no coj mus ntsia thiab. Ua los hab cas los lawm. Ib pab hluas hluas xwb, nyiam haus npias ib yam nkaus xwb thiab. Tim no vim maj mam. Txiv neej hwm yom, neb ua niam ua txiv los yog tias ua hlob txiv ntxawm, kab vim yog kuj yog vam neb mus tig lub xov na, yog tias kuj zoo siab, ib txuag zoo neb tau ua ib pas neb neb khaws, tsis yog tias hais lo lus qhuav rau neb los yog tau ib me tsoog neb txhob xav li cas na mog. Nyob li xab teeb lwm hnub, neb tsis muaj kev ua lig kev tes los yog tias tsis muaj tsis muaj kos li no los tsis li muaj txog txog tej peb tib peb txiv tub tsis tso neb ua txiv tseg thiab, ua neb tsaug xwb na mog. Tsaug rau ob tug sawv daws xov, kuv phob thiab kuv me thiab. Muab hais ib thooj thiab ib leeg nkawd ces xeeb peb kawg. Yuav tsis tias rau ib tug rau sawv daws xub ntiag mam li ua sawv daws tsaug, yog thaum lus qhuav kuj sawv daws los xwb. Nyob li xab theeb lwm hnub ua tias sawv daws tsis muaj kev ua plig kev tes muaj tshoob muaj nyab los yog tias zoo li rooj no los kuj tias vam tsis txog peb kuj kav liam yog vam tau txog peb sawv daws tej zaum peb yuav tau nej tsoom leej tsoom tsav tsoom tub tsoom yug sawv daws tseg thiab peb tuaj koom kom tau li. Tam no nyab los noj mov. Nrog peb noj mov kiag os. Tam sim no ces twb yog 12 moos tawm los yog na. Dab Vim ces Dab Vim ho muaj ob peb tug phooj ywg tuaj ces Dab Vim tseem zaum nrog lawv tham. Nyab los nrog wb cov nyab mus rau cov niam laus lawv noj mov ua ntej. No ces peb twb noj mov tas na, ces los haus npias ua si lawm no lawm xwb os. Es ua tsaug na, ua tsaug na sawv daws cov caum wb rau lub sij hawm thaum pib los txog thaum txhaum no thiab. Es ua tsaug, ua tsaug rau nej cov tseem caum caum wb thiab comment rau wb thiab, tab sis mas nej kuj caum caum wb thiab saib saib wb thiab. Cov comment zoo zoo rau wb los kuj muaj thiab, tab sis mas wb tsis paub ntawv Hmoob ib yam nkaus thiab ces nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab. Thov nej zam txim pub thiab na, txawm tias wb teb tsis tau rau nej los nej kuj zam txim pub thiab, rau qhov wb tsis tau paub ntawv Hmoob thiab. Ces wb mam xyaum xyaum na, wb mam xyaum xyaum los teb nej os. Thov nej cov saib zam txim pub thiab na, kuj yees yees li no thiab tab sis mas neeg coob coob li no ces tsis zoo hais lus thiab, hais lus los ntshe nej yuav tsis hnov thiab, thov nej zam txim pub thiab na. Es ua tsaug rau nej tshaj plaws li os. Es peb mam sib ntsib dua na, peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os. Tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Nej khwv me los tau ntau xwb na. Peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug rau nej tshaj plaws li na. Peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab os. Ua tsaug na.